Joo, tervetuloa takaisin Minecraftiin ja Nivaava kalenteri juurta. Jatkamme päikkäisen systeemin salatusta avastamista, missä on järkminä uudittu objekt, taustattu tuottajat. Järkmisenä otamme suunaa kuule. Kuu, missä on planeet maa, kaaslanen. Ennen kuule juutmista tulee läpi tauvan alleni vöö. Olemme teinut täpset arvutuset ja leitnut yhä hyrätämä koha. Sellaista nijöiltä hyrätämästä kohasta kavatsemme läpi lipsatta. Mõned teadlased väitävät, että vaakkumis, kus puutu vikasugune takistus, saab suunta muuttaa alles siis, kui liikkumine. Mingis teatud, ütleme, eelmises suunas on täielikult peatatud. Rooli keeramisest ei ole vaakkumis kasu. Eriti kui kõik, millele sa hoo sisse annad, põrutab täie hooga otse. Õnneks sobivad kvantkattetiivad vaakumis täpsete manöövrite tegemiseks üli hästi ja olemegi maandunud kuul. Palun väga, nii on siin kirjas. Kuu on planeet Maa ainus looduslik kaaslane. Sellel puudub atmosfäär. Veel võiks mainida, et Maa on kuust ligikaudu 4 korda suurem. Milline on esimene mulje kuust? Mingid tulnukate lennumasin on täie hooga kuusse pannud. Võimalik, et tegemist on sama ufoga, mida USA astronaut Buzz Aldrin väidetavalt kuu peal nägi. Muus osas tundub olema üks selline igav kivine koht. Kuu on tuntud veel selle poolest, et siin saab teha väga suuri hüppeid. See on teada. Nüüd tuleb meil tööle panna punakiviskeem. Kuu tuum on tahke, kuid välistuum koosneb väidetavalt vedelast rauast. Ja juhuslikult ongi meil siin ämpideis kuu välistuumalt pärit sularauda. Kasutame seda. Asi toimib. Päevaülesanne on tehtud. Valgus on süüdatud. Kuupinnal on üks tünn. Kas siin võiks olla midagi, mis meile kuulub? Ja tõesti, saabaste uuendusosa number 1. Võtame saabaste uuendusosad kaasa. Ja ehk on kuskil ka teine osa ja vaatame, mida nendega teha annab. See oli tänane jaanipäeva kalendri osa. Homme teekond läbi väikese süsteemi jätkub. Nagu ikka, lähme sinna, kui pole astunud ühegi inimese jalg. Aitäh vaatamast, püsige lainel ja ei muud kui nägemiseni.